sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kani pagayam tayo a Gabriel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagkasar kami iti asawak babaan iti panagtulag dagiti dadakkalmi. Kayat naasawan saan kami ang naginnaram. Ngem uray no kasta naadaan kami met iti 5 nga anak. Ngem kabayatan ti panagden nami aklunek a nagbalinak nga irresponsable nga ama ken asawa. Kwartak laeng ti matmat gadak. No dumawat idi dagiti anak ko kanyak ibagak nga awan kwartak. Arak sugal ken babae ti nagbalin a bisyok. Idi nauma ti asawak nagabroad ket ijay nakmetten asininaan gapu ta nakasapulen iti sabali ijay balasiw taaw. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi nagdenna kami metten ken ni Beatrice. Kastoy man dagiti pasama. Ano saan tapay lang tagnag dito Beatrice? Pudno adaanin ang balay. Ngamkas makita mo napintas pay lang. Puan nga rod, old house nga madlaw ang natibker pay laang dagiti postena. Antik nga rod. Mano atawanin nga awan agnanay ditoy. Nga maging gayta, napintas pay lang. Basit laang apa naglinis kan panagurnos, mayatan apag naadan. Wana, katap no nabibit. Pag tinulungan tan taglinis kan agyurnos, Beatrice. Okay, tulungan nak nga rodan, tarugyan tanti aglinis, Gabriel. Siguro, iti tunggal soli da ito'y abalay. Adumat dagiti maipalagip kang kaapasamak anya. Ha? Ay katwa na. Dito ya ka din bakel. Iso at talaga nga adu dagiti maipalagip kanya kapasamak. Nang runa idubing kami pa eh. Adu dagiti kalukuan mi nga agkakabsat. Sigon ka dagiti istoryam. Talagaan naragsak ti kinaubing mo. Lao na ya. Ngam siyempre, mas naragsa kita. Ngamin, makapagdin natamot laengan. Sana kasi ti sigod nga iti hotel laeng nga kitkita ta. Banag apagyamanak unay. Kamaudyanan na, nawayatan ang mga ramid iti kay kayat ta, Gabriel. Una, kat ikarik adi kan tupulos baybayan, Beatrice. Ayaten, kan ipatag ka iti nalablabas pa'y ngam iti palang ipatag ko iti bagi. Agyamanak, Gabriel. Ha, apay ngay. Kasla maulawak Anya, apa yan? Anya ti marikrik nam? Jak amo, kalaat matlatan amarik naktipan nakaulaw ko. Agri ko sti panakita kat. Beatrice! Beatrice! Kabagyan yung kati ti pasyente, sir. Ha? Ay, uwan doktor. Isyak tinangitaray kan kuha na dito ospital. Kumusta ti pasyente? Anya tinapasamak kan kuha na, doktor? Panagkunak, kat nabayagan amarikrik na ito'y. Isu na lang tatina yung pagbaga. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, doktor? Adda na nagsen asakit ti pasyente, sir. Anya nga iti sakit na, doktor? Kanser! Anya? Saan? Saan na punto na ita, doktor? Padasan may nga ramidan ti kabalan mi, mister. Tapno masilpuan pa iti biyag na. Ngam ipagpakaunakon, sir. Masapul ang nakasagana kayo. Iti mabalin ang mapasamak ken kuana. Kagura na kadi, Gabriel. Apay, di mo yung pagbagati may papanitirik-rik na Beatrice. Apay. Jak nga minakayat ti agbalin apabigat kang ka, Gabriel.
Pabigat? Iti ka ano man, saan ka nagbalin a pabigat kanyak, Beatrice? Amom dayta. Iti unos ti panagbiag ko. Puro bidot kan kamali. Si kalangan ti amok a husto. Ngam anyan ta panawan nakpat lang ang gayam. Panagkunak, kat saan pa'y anala daw ti amin para kang ka, Gabriel. Anya ti kayat mo asawan, Beatrice? Panawan ba't siguro na tapno ornusam ti biyag mo. Anya? Dumawat ka, iti pamakawan, iti asawam. Kastamatan ka dagiti anak mo. Iti kasta, agbalin anatalina ay iti panagbiag mo. Beatrice? Marignak tin inutan a panagkapsot ko. Amok nga iti saan nga agbayag. Pumanaw akon iti daytoy abiyag. Laglagi pam kuma nga ay ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Kat kintawa nga urnusam kumamatan ti biyag mo, Gabriel. Beatrice? Beatrice! Beatrice! Okay lang kadiken ka, adituya kon nga agnaad, Gabriel? Wen, kunak lang aro din. Awan ti daddo mga agnanag ditoy. Siyak lang. Iso nga okay lang agnag kamutin ditoy. Iti kasta, at damot kad kadwa ka. Ha? Talaga ka niya, Gabriel? Ha? Oh, Ante Feli. Adda kayo maggamit dito balay. Anya tar aramidin nyo dito, Ante. Asino man ang data babae, Gabriel? Hello, auntie. Siyak gayam niya. Sana si Katisal sa lubsudag. Ha? Ante Feli, pang-aasiw. Saan kayo kumahot nga giskandalo dito eh? Ha? Tasyak pa'y kiden, ti suruam. Awang kidi babain mo Inaramid mo meten a hotel tidaan a balay. Gabriel. Okay lang, Jane. Di gagdanag. Tasyak ti makamukin Ante Feli. Ha? Siyak ti makaamo asasawang mait. Nagalas at talaga ti ugalay si ka, Gabriel. Unay kay laki tinayante. Awan mo tagnanag ditoy. Ken maysa, siyak mo taglinlinis ken mga asikaso ditoy. Iso nga adda nga rod karbengak nga agnad ditoy, ante. Gaputa ada karbengam nga agnaad. Ada meten karbengam amang iyawid iti kumkumpurmi a babae. Kasta kaditi kayat mo asawan, Gabriel. Ante, pangaasiyo ka di. Tadida kun pakibiyangan pa'y. Biyag ko daytoy. Amok tar aramida. Ha? Aginggat ka ano akasta ka, Gabriel? Talagan samot ana ito lang munti kinababae rom. Ha? Makamu ka man langay. Talaga natangkan ti ulong. Nagbanglumat ng tilot-lutom, Gabriel? Siyempre special dayta. Kasano kumamat ang nagbalin nga specialty dinangdang, aber? Katuan. Di mo tagtagibasitan tinatang. Tanasustansya dayta para iti bagi tayo. Mangan ka iti aduan natin. Iti kasta, saan kang hagsakit? Ay, wow. Anya ka, doktor? Amom, nasaya-saya atin tinasapsapa. Ngam ti agbabawi kanto iti udi na. Sa bagay, adamot kit di puntom iti dayta na ibagam, Gabriel. Mala, sumango ka niti lamisaan. Tagiddan ta na mga Jane.
Manong aldaw na di ka matagtagariya. Kung kaslawan gagaray gayam. Abay, ada ka di parikot, Jane? Adda ko may bagakyan ka, Gabriel. Anya day ta? Sakbay ngay bagak. Kaya't ko ngay karim adi ka agong ungat, wano gumurgura kanyak, wan? Depende ah. Gabriel, saanak akas iti pampanunutam. Ha? Ne. Anya ti kaya't mo asawan, Jane? Adda sakit ko, Gabriel. Anya? Sigon iti doktor ko, mabalin pa'y mat kano ang maagasan. Nga madanaganak. Ngamin, kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Panagriknak kat kasla ko markaro matan ako markaro ti marikriknak. Apay nga itamlahan nga ipagakanyak, Jane. Sorry, Gabriel. Nagbutangak ngamin. Nagbutangak nga amangan no panawan nak, no maamwam ti may papan iti sakit ko. Kasta ka di ti panagkitam kanyak. Diya ka mo. Ngam sigun kadag iti istoryam. Iso ti makitkita ken ka, Gabriel. Jane, saan ako nakasitisigod? Nabayagan na nagbalbaliwag. Sapay la ko mga rod, takas tangag paiso, Gabriel. Amo ka di akong mabalin-baliwan pa'y dagiti napasamakan. Ngam panagnakakan ka, akabailak na agbaliw, kan mga barwanan. Kang runahan iti amin, di kan tupulos isukat kan panawan. Dayta kumati kalayo na laglagi pa, Jane. Gabriel, Di kagdanag, tatulungan kang agbagas. Ikarik nga iwanan kaginggat kabailak. Di ka mapukawan iti namnama. Patibkaran ti pakinakam mo. Amok nga agimbag kapay, Jane. Adagon, Jane! Sa dinutain mo! Yuhu! Jane! Jane! Ne, sa dino nga nga tatsayan ni Jane. Awan mo ti Jerwar. Awan mo't dito'y salas. Kan awan mo't ija kusina. Abangan no day ti silid mi. Kita agman. Ne. Ada nagchat iti messenger ko. Nagsasarunungat. Kita agman ba? Ne. Nimot Jane. Basag. Pasensya kan. Lojak na ibagada ito iti personal. Panagriknak ngamin. Kat talaga nga ininutan ti panagkapsut ko. Jak kayat adumteng to ti aldaw nga agbalinak apabigat ken ka. Naragsakak kadagiti aldaw a nagkaduanta. Nga mas naragragsakak no urno semeten ti biyag mo. Saan laeng aparaken ka no di ket para iti pamilyam. Saan pa'y analadaw ti amin, Gabriel. Agbalbaliw kan ket subliam dagiti anak mo. Agyamanak iti panagayat ken pamateg nga impaay mo kabayatan ti panagdenata. Jane. Lukas ta. Pinanawan ako ni Jane. Oo na yan. Una yan, tigas to'y agasat ko. Una yan, Diyos ko. Nukasta, pinanawan na ka ni Jane ka, anakan? Wan, auntie. Pinanawan akon.
Imbati nakakasmut lang kadagiti imo na babae ti biyag ko. Nalabit anak ka Amerisan ni Jane. Iso pinanawan na kan kaanakan. Nalapit akastante. Nabannog ba't siguron? Akasmut lang kadagiti imo una anak relasyon ko. Ay kat talaga akas tatibiyag kaanakan. At dadagiti pumanaw, at damot dagiti sumangpay. Angam saan na akayat asawan, amapukawan kamutan itinamnama. Ante, Apay, di mo mapanunot. tiyan niya, ante. Adun agundaway ti sinayang mo. Kinapudno na. Diyakon amon no kasanuak manen amang rugi, ante. Gabriel, anak, saan pa'y analadaw ti amin? Agbalbaliw kan. Agbalin ko ma-eleksyon kan kadagiti naglabasam. Panawan mo't siguron, tapno urnusam ti pamilyam. Nagpintas met dito yan, Gabriel. Kastoy ti kayat ko. Naulimak. Nagmayat siguro ti agnay dito yan niya. Katuan. Di mo din bakakan ka dito itang ngagnaid. Mala, omay ka, tao mo nagtadi taunag. Ituro ka man iti mansyon na pag nagdanta. Okay. Kunak man magbalbaliw kan, Gabriel. Sino ti? Ante Feli, talaga mo dito yung iikit ko. Siyak sama ti sipsiputan na. Ay na, makapasurong. Nakita na kami manan kini Vilma. Vilma, umunakan dito unag ha. Wan, ato iti susi, makaamu ka namang lukat. Kasaritak labi ti ikit ko. Okay. Sumaruno ka, Adagos, Wen? Wan, Hoy, Gabriel. Mariing ka man iti kinapudnaw. Kasta ka kadilatan, ha? Ante Feli, pangasiyo, di kay kumamot agi skandalo dito eh. Anya nga agis skandalo asasawa, Mike. Ha? Awang kay di babain mo, ah? Ante, Apa yan, Gabriel? Anya ti aramidom iti biyag mo, ha? ante, ayatek ni Vilma. Kat awan makalapod iti panaginayat mi. Naragsakakan ko ana, kat kastamot ni Vilma kanyak. Ha? Naragsak ko nam. Namin anon adaras anangag ko day ta manipod kang ka, Gabriel. Ngam iti udi na, panawan da kan tumulaang. Saan ante? Amok asaan nga aramidin ni Vilma dayta kanyak. Kas nakita yung man, nasalon at ni Vilma. Isungawan nga rudrason tapno panawan na. Tangay awan mo lang ti dengdenggem apam magbaga kang ka. Awan nga rudan mabalinak. Makaamukan at talaga iti biyag mo. Kano adan to dakis a mapasamak kang ka. Saan da kamin to apagpabasulan. Day tati tandaanam, Gabriel. Nag-iimasen. Red horse ko naman. Ay na, hostumot daytan a Gabriel. Oh. Inaldaw mo't lakit din nga umin-inom ka. Relax ka kadilang, Vilma. Amo mo tada ito lang timang parparag sa kanyak. Unangam idandanag ko laang mo't ti salunat mo. Saan mo't nga idaw dawat? Angam amangan no makaala ka pa'y iti sakit gapo iti inaldaw a panagin inom mo iti arak. Sakit ko nam? Saan na ka mabuting, Vilma? No talaga agasat ko ti agsakit. Di aklunan tayon. Gabriel, Nan, mangtid ka man kiti iti igatang ko pa itaarak tanay. Naibusan tin ilumag. angam Gabriel. Di ka kati agdanag, ta maudin da ito'y. Maudin da ito'y. Kasatan tumutin mangan. Nalan, mangtid ka niti igatang ko bakit? Unay kan. Ala, mabiit lang ang tamangala ak iti wallet ko. Oh, adtoy. Day takat ti kayat ko kan ka, Vilma. Talaga ama pang namnamaan ka. Talaga adyak nagbidot iti parang pili. Kan panang iyahwid ko kan ka dito'y balay.
Anay ko! Anay ko! Ni, apa yan, Gabriel? Agan ano ka? Gusto na sakit ni tiyan ko. Diyan ka mo sa dino, banda. Parang rik-rak na sakit tintero bagay. Anay ko! Daytan ti bagbagakan ka, Gabriel. Saanan anormal ti kasta amarikrik nam. Tinasayaat, agpulis ka ta itaray ka laangin ija ospital. Saan? Diyan kaya? Ang Gabriel, May katmat lang dito eh. Ikan naman kiti tinapudot at anong na iso tinumag. Kan ikan na kiti pinreliever. Iso ti tumarag. Alaan! Agawaam! kat kumustan ti tiyan mo, Gabriel? Ay kat mayata na. Mayat ita. Ngam di mo amo no kaano manen nga agsakit. Mayat nga ro din. Di mo nga min ibagbaga tapno saan manin nga agsakit. Ay, jak amukan ka, Gabriel. Talaga anatangken ti ulong. Igatangan nakman kaya di manin iti arak. Naimbaglaan nga inumag inton madamdama. Manan? Wen, sana bali tamay salahang mo tabote. Ref mo, tapno nalami isto nga inumag. Kat, inton agsakit manen ti tiyan mo. Siyak manen ti marigatan. Siyak manen ti mapuyatan nga agpapudot iti danom nga inumam. Kasta ka di, ha, Gabriel? Agrikreklamo ka? Sa anak nga grek-reklamo, Gabriel. Pampanunutek laang mat ti salunat mo. Sige. Tangay di mo mat kayat ti agpa-check up. Baybayan ka man laangan. Makaamukan iti biyag mo. Uminom ka, aginggat kay kayat mo, Gabriel. No dayto hindi dosak. Gapu ka nagiti bindot ngay nararamid ko iti kalabas. Ikarigatak nga aklunen, Vilma. Gabriel. Nagdakkel, tinagpindutak. Nagano ti basol ko. Nagano tinapasaktak. Nagano ti binaybayahag. Pudno adimon maisublipay tinapalawas. Ngam mabalin ka pa'y amang rugi manan. Mga barwanan ka, Gabriel. Awanan. Nalanawan ti amin, Vilma. Ngamin. Agsaksakit ako. Kan maysa. Uri ka sa nupay a kinasaya at taramidag. Amok. Ajak tupulos masulnitan dagiti nagkurangat. Nagruna ka dagiti anak ko. Agbabawi akmana. Ngam nalanawan ti amin. Ala, husto day na pa nagsangsangit mo. Di kag danag. Tauray anya pa'y ti mapaspasamak. At daakla ang itisibay mo. Di kan tupulos panawan, Gabriel. Aging ga ita lumablaban akpaylaang iti sakit ko. Komplikadon, katjak amo no aging kat kaano ti ibayag ko dito'y abiyag. At damatan bukod a pamilya dagiti anak ko. Ammo damatan ti kasasaad ko. Ngam awan pa'y matimay anang sarungkar kanyak. Jak matkit dinamnamaan nga umaydak pa'y bisitaan. Ngamin sa anak mat anagbalin anasaya at nga ama kadakwada. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Gabriel. Ken ka pagayam, Gabriel. Anya ngay nga rod ket talaga akas tatibiyag. Kanayon nga adda iti udi ti panagbabawi. Tirumbang nga ramidam ita agkid daw ka iti pamakawan kadagiti tattao anapasaktam. Nang runa unay dagiti anak mo. Aywanam ti salunat mo ket no kabaalam asulnitan dagiti nagkurangam kabayatan anapigsa kapay aramidam. Agbalin ka a responsable kadagiti nabatbating aldaw mo ditoy lubong. Ipakitam ti panagbalbaliw mo babaan iti aramid saan laeng nga iti sao. Alakastan pagayam, Gabriel, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam
dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag